Geral! Geral! Ki sta djuntu ku nos. Ora viva pesoal! Ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka nscritu, N ta konvidau a subscreve, pa isu é simples, klika na vermelhu si sa ta parse vermelhu, si ka ta parse fika trankuilu pamodi bo é inscritu. Ser ben-vindu a nobidadi Kriolu! Txeu pesoas ta kumenta ta pergunta kenha ki kanta kel múzika ki kaba di toka gosi li, Kriolu, múzika é di Jay Moreira. Jay Moreira el ki tene novu álbun na merkadu, Verdadi. Alkimista ta faze parti di es álbun y kaba di sai un videoclip di es Música, Odja un txerinhu. Manti Big é novu música di Yayas. Es música di motivason, videoclip ya sa ta circula na YouTube, fika ku un txerinhu. Nelson Freitas surprendi fãs ku novu álbum. Sempri Veron. Exatamente, na fitxa Veron e traze es surpresa pa fãs y na dia di lançamento di álbum e lança un videoclipe, un música ki ta fla si, Bolo ku pudim, não, tin tin tin, nhos obi un txerinhu. Bolo ku pudim, Joana ku Joaquim, batuque ma cavaquim. Es música di Nelson Freitas txoma Bolo ku Pudim. E ten partisipason di Djodje, Edi Parker y Looney Johnson. Rap Tarrafal en alta. Izatamenti. Dja indiferenti dja uniku Devil kai pa traze un faixa. Nu fika ta sabe disu na store di dja indiferenti ta pasa undi ki es sta na studio ta grava el ku Devil kai. Pa kuandu ta sai es muzika? I don't know, mas tudu indika ke brevimenti. Si bu ka odja-l, N ta dexa nhos un txerinhu. Hip hop kriolu na top, izatamenti. Hip hop top é nomi di un prujetu ki inisia na Festival Internasional di Santa Maria, ki ta kontisi na Sal. Organizason traze es novidadi y es moldi y e kontata artistas ki e kria pa fazia parti. Entri es sta Rapaz Sem Juiz, Hélio Batalha y Batchart. Dja bu imajina kes rapper li djuntu? Izatamenti. Es kuza kontisi na Ilha do Sal y dexa fans tudu kontenti ku union di rap kriolu. É difísil bu fala di rap kriolu bu ka anúnsia es nomi li. Pur isu N ta dexa nhos ku un trechu di vídiu y ses opinion sobri es iventu. Rapazes sem juízo, Hélio Batalha e Batchart, apesar de apresentarem linhas diferentes de hip hop, resolveram juntar esforços e partilhar o mesmo espaço e a mesma banda. E o resultado não podia ser melhor. A julgar pela resposta do público, vibrou intensamente do princípio ao fim de cada atuação. Em vez de não bem fazer um show compartimentado, de mim de fazer a meia hora, batalha de ser meia hora, não resolver, não, não também misturar, não também fazer pessoas jogar um show só, em vez de jogar um show compartimentado. Então não, não, não banalizar a música de companheiro, sentar para chegar no consenso, ligar músicas, e que lá foi, foi um trabalho de nós tudo, mas aquele banda que é uma banda espetacular e acho que o resultado está lá, mano. Nton kantu es txiga nos ku kel ideia, Odja, i nhos ten un minutus di palku pa nhos dividi nos tres. Nu fla, No, nu ka sta dividi, nu sta mistural. Nton, realmenti nu bai nu kumesa ta djobe connections ki izisti, musika di di Hélio ki ten ku musika di Sem Juiz, musika di Bachata ki ta mistura ku kila i nu fazel un mistura, un salada realmenti. I N atxa ma funciona lindamenti pa un publiku mostra tudu kel amor ki nu mostra pa es ria palku. Un grandi mumentu i un grandi vitória pa rap kriolu. N ta kridita ma tudu rappers sta kontenti i ken ki ta faze parti des movimentu tanbe sta kontenti pamodi é un ganhu di todos, ka simé, ka inporta nomi ki sta la, oji es, mas manhan pode ser bo, ok? Nhos fika one love.